Manda na Serekali au nandi na NOQU YALAYALA. Isa. Wina bukan di besar na marro tal tinggal na YALAYALA na bukan ni vengi ravi do sakadibi tiko kinangori mai Australia wataki Aucklandi mai New Zealandi. Au nandi na NOQU YALAYALA. Endau tu kuni tu ni dondomo senga ni nawai. Donanganga ni sere onda rongo da tu mai. Itala noa ni NOQU wale me o ativuka na kena I lalakai se nomu veidawi laki na watingo ka dhoko na kena ndai. Ko ngiri mai katukuna mo laki sikomanda ki vanua. Ulumbale taki na tata musuki ni angona e samatua. Au na le dhavati ko nandina ni sa mbuki otitu na ndruenrua wangango sa wondoka mo laki ya sombukoso vikarua. No muia sana o dhakao no muia avu saisangani. No inga wangawa na ilongu na NOQU angiriani. Vida wata tiko mai na singa ni nondaro veiawaki, veiwaraki, sewa ni sa talaitu wagatoa o NOQU ndalomani. Ngiri e saumile sumai na koro nandina awangai rongoda. Vela dhaki na ilongu senga ni rawa mildingoma. Tini katolu na embaki ndarusa mai lako sivita toka, se marau dhava talembeka ke ivura o salakoba. Au na numanga watingu ni ndaruandu YALAYALA mate. Ni ndarua YALAYALA tu wana kalau levo mai dake. Au sanga me usingema rawa na wuna nungutangane ko sa waka wale na tu na totoka ni nondaru wo wale. Yang gona levo sabu solo na irongo sa tete viviti. Iau levo ko rawata kena ilavo e tawa wiliki. Sakitagi kina wo wale ne karua me kemo indivi. Ya dhawa ni rongo da sa laki ne woli sara endo na tolili. Sandi na nilabo e waka ni wuni dha e randokaya. Na Vola tambo talenga e samai waka madala taka. Lomango me usongoti au laivi mai e na Vola mata. No mo I waka rau ndoka e nrendre me usarava. Isa na walengo au mai waka isa takalo. Vembongi ni undau mode me umasuta na karisto. Isa turanga sa waka dhava tumbeka na tosongo. Dhava mbeka no munilewa me unamuria malu ano. Wasa mai vera na wekango e rui tono mata. Era na wuda me usa toso me otiki na nungura rawa. So e tukuna ni dondono me usa sauma nona dala. Nreve ke de ongori ni usa wauditu e na NOQU YALAYALA. Ruana mbaki wagadada au wosota wolitu kena. Taumani tiku ngā waga malua na itavi wakatina. Ni udhaka walitunga e na wale ni palastika. Rauti kei rau binaka kena luvendaro ya mbaki lima. Wakatataro e rui mosi na luvendaro e ndoambao. Ngauna tapa mbeka lewa tingo mona mai reidi kei rau. Sauni tarongori e veisi nga sarui nrenrendi na veiao. Ni nomuloloma ko kilaitani kena endai sa mau. Dangile ada sa liwa na mubindo moni sa talaraka. Geri e dingoma na luvengu e sa tangi vikoe mai o tamana. Tavere na sala irakoli no na lua meli suba manda. Na numa na iwosa ko ni malolo me kuasara. Reke na luvendaru ni sarongo da tali nandu momo. Na vivo saki boka dirlo loma ni oti e amba kitolo. Na iawe saka ni na sarasara mata ni diwa sanromo. Mata ni katumbanga ni rau no muvetinani e sanga i vovoto. Wakatuto sa komai da wuta au sa dingo makede. Au sana bosoti ko watingo e na bukui koe sa dedere. Daru na viva kasabasabataki endai me kunei na vere. No mo ka wini kede mbetamai. Endai nga na singa ni dolangele. Se abu yani na kawara ni wale me wakanga na sauriwa. Kei tau ndau kania talanga na mosi ni tilo mi wata kei na mbila. Gore na kei tau kakana e naila o na lisuwa na kena kamida. Ai te tau ni kadhau ni ngau. Nanda YALAYALA nga mendandei kena. Ya bikam ni na viwekani ndobo te tiko mai na singa vina kena indai. E na nondaru ya ua tiko ni kena rungo di na Serekali na Namaki. Vina wale besar na ndau ndingi tiko mai na VitiFM. Vola na namu Serekali. Email taga mai viau. maria@vitifm.com.fj. E na maga tiko moni tike na wagaromboka. Vei mamani diwa na vimataka. Rautalangani nangai sematiko. E na Facebook page na VitiFM.